Y reswm pan di ma yw bod y glands yn yr back passage yn blwco fyny nawr gan y man ag ydyn ni'n ffwrdd Einal glands, di. A mae'n gyffwrdd o mewn bob rhyw fus i gael nhw wedi gwacau. Chos beth yr un ei, essentially, fus mewn a... Ie, fi di sianel i ffili. Ie, so... Well, mi dal fi di sianel, soco yn dŵr am o beth. Dyna'r ni, beth rydych ni trio. Wel, chael chi sy'n gwybod. Ie. Falle bod yr anal glands wedi bloco. Right, okay, ie. So, o'n i'n meddwl syniad da heddi i glanhau'r glands allan. Whoops, a daisy. O'n i'n meddwl, so ydych chi'n mynd i wneud hwn, bydd rhaid fi helpu chi. Bosib. Mae'n amazing me, ddim eisiau rhywun i fod yn cyffwr. Sa'n... Chi'n gwneud hyn o blaen? Do. Oce, babas. O, diw. Rhywbeth yn dymas? Dwi'n mynd teimlo fi llawn, honest. It's okay. Mae popeth yn iawn. O, mae'n chi drosod, Maisie, mae popeth drosod. Odi, ni'n gallu mi gytre nawr. Chi sy'n ei wel. Odi, mae'n wedi dywagio'r anal glands. Mae wedi sgwrto fe mas o bach o stwff na achel.